Tā tātou tumu parau i teie mahana. Notre thème d'aujourd'hui, Te hiʻoraʻa ia nō Eria, Eria te perofeta i roto i te anotau hopeʻa. L'histoire d'Élie à la fin des temps. ʻOutou e mātaʻitaʻi mai nei. Vous qui nous regardez. Tē hinaʻaro nei māua i teie taime e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu. Nous voulons vous adresser une salutation au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Māuruuru faʻahou ā i tō tātou fārereiraʻa. Merci de ce moment de rencontre. E nā te Atua hau tātou e arataʻi i roto i tā tātou parau nō teie nei mahana. Que le Dieu de paix nous accompagne à travers la parole d'aujourd'hui. Pure tātou i te Atua. Prions Dieu. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra. Notre bon Père céleste. Te Fatu o teie parau mau. Seigneur et Maître de cette parole. Tē hinaʻaro nei mātou i teie hora. Nous voulons cet instant. ʻIa nehenehe ʻoe e paraparau mai ia mātou. Que toi, tu puisses nous parler en ce moment. Faʻaineine ʻoe i tō mātou ʻāʻau. Prépare nos cœurs à cela. ʻIa pārahi te mana o te Vārua Maitaʻi i roto ia mātou. Que ton Esprit Saint habite en nous. ʻIa nehenehe mātou ʻia māramarama i tā ʻoe piʻiraʻa ia mātou i teie nei mahana. Afin de pouvoir comprendre ton appel à travers cette parole. Faʻaʻohipa ʻoe ia māua i tō ʻoe nau tāvini. Utilise-nous, tes serviteurs. Ei ʻauaha parau nō teie nei taime. Comme porte-parole, des témoins pour toi en ce moment. I te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia. Au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. I roto i te anotau o te perofeta ʻo Eria. À l'époque du prophète Élie, e ʻite tātou e rave rahi mau ariʻi ʻo tei faʻatere mai te tahi i muri mai i te tahi. Nous pouvons découvrir plusieurs rois qui ont succédé l'un après l'autre. E ʻo rātou i ʻore e auraro i te hinaʻaro o te Atua. Et eux n'ont pas obéi à la volonté de Dieu. E te ariʻi hopeʻa roa i roto i te tau o Eria. Et le dernier roi à l'époque d'Élie, ʻo tei arataʻi roa ia ʻĪteraʻera i roto i te tahi taiva pūai mau. Qui a mené Israël dans une apostasie profonde. ʻO te ariʻi ia ʻo Ahapa. C'est le roi Achab. Taiʻo mai tātou i te parau a te Atua. Lisons la parole de Dieu. E taiʻo mai tātou i roto i te Mau Ariʻi 1 i te pene 16, ʻīrava 29. Dans 1 Rois, chapitre 16, verset 29. E te ʻīrava 33. Et le verset 33. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. Le verset dit. ʻO Ahapa a Omiri e ariʻi i ʻĪteraʻera ra. Achab, fils d'Omri, régna sur Israël. Rahi roa atu ra tō Ahapa fāriʻiraʻa atu i te Atua o ʻĪteraʻera ia Iehova. Achab fit plus encore pour irriter l'Éternel, le Dieu d'Israël. I te mau ariʻi o ʻĪteraʻera i nā mua iāna. Que tous les rois d'Israël qui avaient été avant lui. Tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava. Le verset confirme. ʻUa ʻino roa te oraraʻa o ʻĪteraʻera i roto i tōna tiʻaturiraʻa i te Atua. La croyance d'Israël était dans un niveau très, très bas envers Dieu. I arataʻihia te ariʻi e Ahapa. Guidé par le roi Achab. E māʻiti mai te Atua i te tahi ʻāfaʻi parau nōna. Et Dieu va choisir un porte-parole pour lui. ʻO tā tātou ia e parau nei te perofeta ʻo Eria. De ce que nous savons, ce que nous disons, c'est le prophète Élie. Eria tei faʻaʻite i te mau parau atoʻa i roto i tōna ra anotau. Élie a prêché les paroles à son époque. ʻOia hoʻi te parau nō te haʻavāraʻa. Le jugement. Te parau atoʻa nō te aroha rahi o te Atua. Mais aussi de la miséricorde, la grande miséricorde de Dieu. E te fā nō teie parau poro tā Eria. Et le seul but à travers ce message. Nō te faʻahoʻiraʻa ia ʻĪteraʻera i roto i te tātarahapa. Pour amener le peuple d'Israël dans la repentance. I roto i te Mau Ariʻi 1 i te pene 17 ʻīrava 1. 1 Rois, chapitre 17, verset 1er. ʻUa parau mai ra te perofeta ra ʻo Eria i Tetepi nō te mau taʻata i Tareata. Élie, le Tishbite, l'un des habitants de Galaad, dit Ia Ahapa. À Achab. Tē ora ra te Atua o ʻĪteraʻera ʻo Iehova. L'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël. Tāʻu e tiʻa noa nei i mua i tāna aro. Dont je suis le serviteur. E ʻore ʻoe e hauhia. Tu ne seras pas dans la paix. E ʻore hoʻi e ua. Il n'y aura ni rosée ni pluie. E i teie nei puʻe matahiti maori rā i parauhia e au ra. Tout au long de ces années, sinon à ma parole. Teie ʻo Eria e faʻaara nei ia Ahapa. Élie est en train d'avertir Achab. Maoti te faʻaararaʻa a te Atua ia Eria e parau atu i teie nūnaʻa. À travers Dieu pour être le porte-parole, pour dire au peuple, e parau atu ia Ahapa. De dire à Achab. E riro te fenua i te faʻaruru, i te oʻe. Car la sécheresse va tomber sur la terre. E tē haʻapāpū ra te mau ʻīrava ia tātou. Les versets nous confirment. Iakobo i te pene 5 ʻīrava 17. Jacques chapitre 5, verset 17. E taʻata mau ā hoʻi ʻo Eria mai ia tātou atoʻa te huru. Élie était un homme de la même nature que nous. E pure ʻuʻana atu ra ʻoia. Il priait avec insistance. ʻEiaha e ua. Pour qu'il ne plût point. ʻAore aʻera hoʻi e ua i maʻiri mai i niʻa i te fenua. Et il ne tomba point de pluie sur la terre. E ʻa toru aʻera matahiti, e ono aʻera hoʻi marama. Pendant 3 ans et 6 mois. ʻO Ruta atoʻa i te pene 4, ʻīrava 25. Il en est de même dans Luc chapitre 4, verset 25. Tē faʻaara atoʻa ra ʻo Ruta i te parau i parauhia e te Atua i niʻa iho ia Eria. Luc, l'évangile de Luc adresse également les mêmes paroles. ʻIa haere tātou i roto i tā tātou parau i teie taime. Et quand nous revenons dans notre message, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē faʻaʻite nei te Atua i tōna pūai rahi. Dieu montre sa puissance. Faʻaʻiteraʻa i te taʻata ia ʻĪteraʻera, ia tātou i teie mahana, tē tiʻaʻau nei te Atua, tē faʻatere nei te Atua i te parau o tō tātou ao. Il a adressé à Israël et à nous aujourd'hui que Dieu est à la barre de toutes choses. E tei mua atoʻa tātou i te tahi māʻitiraʻa. Et nous sommes devant un choix. Māʻitiraʻa i roto i te Atua. Choisir Dieu. ʻAore rā ia Paʻara. Ou choisir Baal. I roto i te mau Ariʻi 1, i te pene 18, ʻīrava 1. Dans 1 Rois, chapitre 18, verset 1er. Tē nā ʻō ra te parau. Le verset nous dit. E rave rahi aʻera te mahana i maʻiri. Bien des jours s'écoulèrent. ʻUa tae i te toru o te matahiti. Et la troisième année est arrivée. I tae mai ai te parau a Iehova ia Eria ra. Et la parole de l'Éternel fut ainsi adressée à Élie. Nā ʻō mai ra, haere. Va. E faʻaʻite ia Ahapa. Présente-toi devant Achab. E nāʻu e hōpoi atu i te ua i niʻa i te fenua nei. Et je ferai tomber de la pluie sur la face du sol. Nā te Atua i tāpeʻa i te ua. Dieu a arrêté la pluie. E nā te Atua atoʻa e hōroʻa mai i te ua. Dieu va laisser tomber la pluie. E te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē. C'est pour nous dire également. Te Atua teie e tiʻaʻau nei. Dieu qui gère toutes choses. E hiʻo mai tātou i te ʻāparauraʻa i roto ia Eria e te ariʻi ʻo Ahapa. Remarquons maintenant le dialogue qu'il y aura entre Élie et Achab. I roto i te mau Ariʻi 1, i te pene 8. Dans 1 Rois, chapitre 8, 18. ʻĪrava 17 i te ʻīrava 18. Le verset 17 et le verset 18. E ʻia hiʻo mai ʻo Ahapa ia Eria. À peine Achab aperçut Élie. ʻUa nā ʻō mai ra ʻoia iāna. Et lui dit, ʻO ʻoe ānei teie e haʻapeʻapeʻa nei ia ʻĪteraʻera? Est-ce toi qui jettes le trouble en Israël ? ʻUa parau atu ra ʻo Eria. Élie répondit, E ʻere au teie e haʻapeʻapeʻa ra ia ʻĪteraʻera. Je ne trouble point Israël. ʻO ʻoe rā. C'est toi. ʻO ʻoe e te ʻutuāfare o tō metua. C'est toi, au contraire, et la maison de ton père. ʻOutou i faʻaruʻe i te parau a Iehova. Puisque vous avez abandonné les commandements de l'Éternel. E ʻua peʻe i te mau atua ʻē. Et que tu es allé après les autres dieux. Tē parau ra te perofeta ʻo Eria. Le prophète Élie dit, Te hara tā ʻoe i rave, e Ahapa. Le péché que tu as commis, toi, ʻUa faʻaruʻe ʻoe i te Atua. Tu as abandonné Dieu. ʻUa faʻaruʻe ʻoe i te ture a te Atua. Tu as abandonné la loi de Dieu. ʻUa faʻaruʻe ʻoe i te parau a te Atua. Tu as abandonné la parole de Dieu. E ʻua faʻaruʻe atoʻa teie nūnaʻa i tāʻu mau ture. Ainsi que ce peuple a abandonné mes lois. E nō te peʻe atu i te mau atua ʻē. Pour suivre les autres dieux. Te riri o te Atua. Voilà la colère de Dieu. Nō te mea ʻaita te Atua i tāuʻa faʻahouhia i roto i te oraraʻa o te taʻata. Parce que Dieu n'était plus intéressé par, dans la vie de tout un chacun. E ʻere ʻo Eria teie e haʻapeʻapeʻa nei i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. Élie n'est pas la cause des troubles dans Israël. Tē parau ra rā te ʻīrava ē, ʻo Ahapa te tumu i peʻapeʻa ai, i ʻitehia ai te fifi i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. Le verset confirme, c'est à cause d'Achab que tous ces troubles est vécu dans la vie d'Israël. ʻUa vaiihohia te parau a te Atua i te hiti. Parce que la parole de Dieu a été abandonnée. E ʻo ʻoe teie e faʻaroʻo mai nei tātou i teie mahana. Et toi qui nous écoutes aujourd'hui. E aha tō ʻoe tiʻaraʻa i mua i te parau a te Atua? Qu'en est-il de ta vie devant la parole de Dieu ? ʻUa vaiiho atoʻa nei ʻoe i te parau a te Atua i te hiti? As-tu abandonné la parole de Dieu ? ʻUa vaiiho atoʻa ānei ʻoe i te ture a te Atua i te hiti? As-tu abandonné la loi de Dieu ? I roto i te mau Ariʻi 1 i te pene 18, ʻīrava 21. Dans 1 Rois, chapitre 18, verset 21. ʻUa haere mai ra ʻo Eria i te mau taʻata atoʻa ra. Alors Élie s'approcha de tout le peuple. E ʻua nā ʻō mai ra. Et dit, Mai te aha te maoro e teie nā feʻaʻa piti ra? Jusqu'à quand clocherez-vous des deux côtés ? ʻO Iehova te Atua ra. Si l'Éternel est Dieu, ʻA peʻe ïa iāna. Allez après lui. ʻO paʻara ra. Si c'est Baal, ʻA peʻe ïa iāna. Allez après lui. ʻAita aʻe ra te mau taʻata atoʻa ra i parau noa mai. Personne n'a répondu. Māramarama maitaʻi te parau a te Atua. La parole de Dieu est claire. Mai te peu nō tātou te Atua. Si nous sommes avec Dieu, Pārahi ïa i roto i te Atua. Alors il faut rester en E rave ïa i te hinaʻaro o te Atua. Nous devons obéir la volonté de Dieu. E rave ïa i te parau a te Atua. Nous devons prendre la parole de Dieu. Ei māʻa nō tātou. Notre nourriture quotidienne. E ʻia faʻariro te Atua ei Atua nō tātou. Que Dieu soit réellement notre Dieu de tous les jours. Mai te peu nō Paʻara tātou. Si nous sommes de Baal, Pārahi ïa i roto ia Paʻara. Alors, allez-y après Baal. Te piʻiraʻa rā tā te Atua. Mais l'appel de Dieu, ʻIa hoʻi mai te taʻata atoʻa, te haʻamoriraʻa i te Atua. Que tout le peuple revienne dans l'adoration du vrai Dieu. Nō reira i roto i te Mataio te pene 12, ʻīrava 30 e parau ē. Matthieu chapitre 12, verset 30 dit, Mai te peu ʻaita tātou i pihaʻi i te Atua. Si nous ne sommes pas avec Dieu, Tē ʻaro ra ïa tātou i te Atua. Nous sommes contre Dieu. E tē piʻi nei teie reo. Et cette voix nous appelle. Ia ʻoe e faʻaroʻo mai nei. Toi qui écoutes. Tē piʻi mai ra te Atua ia ʻoe. Dieu t'appelle. ʻIa hoʻi mai i te Atua ra. De revenir à Dieu. ʻIa pārahi i roto i tāna parau. D'habiter, de rester dans sa parole. ʻIa haere ā tātou i mua i tā tātou taiʻoraʻa. Et quand nous continuons notre lecture, I roto i te, tē nā ʻō ra te parau, i roto i te Mau Ariʻi 1 i te pene 18. Dans 1 Rois chapitre 18. ʻUa tae aʻera i te hōpoiraʻa i te tūtiʻa ia ʻĪteraʻera, ʻua haʻafātata mai ra taua perofeta ra ʻo Eria. Au moment de la présentation de l'offrande, Élie le prophète s'avança. ʻUa nā ʻō aʻera i te Atua ra nō ʻĀperahama, e nō ʻĪtaʻata, e nō ʻĪteraʻera. Et dit, Éternel Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël. E faʻaʻite mai ʻoe i teie nei mahana. Que l'on sache aujourd'hui. ʻO ʻoe te Atua i ʻĪteraʻera nei. Que tu es Dieu en Israël. E ʻo vau, ʻo vau tō ʻoe tāvini. Et que je suis ton serviteur. E nō te mea ʻua faʻauehia mai e au e ʻoe ra, i rave ai au taua mau mea atoʻa nei. Et que j'ai fait toutes ces choses par ta parole. E faʻaroʻo mai ʻoe, e Iehova. Réponds-moi, Éternel. E faʻaroʻo mai ʻoe, ʻia ʻite i teie feiā ē. Réponds-moi afin que ce peuple reconnaisse. ʻO ʻoe te Atua ʻo Iehova. Que c'est toi, l'Éternel, qui ʻA fāriu hoʻi ʻoe i tō rātou ʻāʻau. Et que c'est toi qui ramènes leur cœur. ʻUa maʻiri mai ra te auahi a Iehova, pau ihora te tūtia tāauahi. Et le feu de l'Éternel tomba et consuma l'holocauste. E te rāʻau e te ʻōfaʻi e te repo, mai te mea mitihia ra taua pape i roto i te vāhi poʻopoʻo ra. Le bois, les pierres et la terre, et il absorba l'eau qui était dans le fossé. ʻIte aʻera te mau taʻata ra ē. Et quand tout le peuple vit cela, ʻUa tīpapa ihora i raro te mata. Ils tombèrent sur leur visage. ʻUa nā ʻō aʻera. Et dirent, ʻO Iehova, ʻoia te Atua. C'est l'Éternel qui est Dieu. ʻUa faʻaʻite te Atua i tōna mana hope. Dieu a démontré toute sa puissance. Tōna pūai hope. Sa force. I te nīnāroʻaraʻahia teie tūtia. Quand ce sacrifice a été conçu. E te parau ra te ʻīrava. Le verset nous dit, ʻUa tae roa atoʻa te ʻōfaʻi i te ura i te auahi. Ainsi que le caillou a été brûlé par le feu. Te piʻiraʻa a Eria i teie mahana. L'appel d'Élie aujourd'hui, Te piʻiraʻa atoʻa ia nō māua i teie mahana ia tātou. C'est aussi notre appel à tous les deux aujourd'hui. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite te Atua, te mana pūai, te mana hope o te mau atua atoʻa. Que nous sachions que Dieu, que l'Éternel est Dieu, l'Éternel est au-dessus de tous les dieux. E nā te Atua e faʻaruri ē tō tātou ʻāʻau i roto iāna. Que Dieu puisse changer nos pensées, notre esprit en lui. E ʻia nehenehe te Atua ʻia arataʻi i tō tātou ʻāʻau i roto iāna. Que Dieu guide notre cœur dans sa volonté. E ʻia nehenehe tātou ʻia fāʻi i tā tātou mau hara. Que nous puissions reconnaître et repentir. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine. Il est vrai, frères et sœurs. Te parau ia tā Eria i parau nei i terā tau. C'est la parole que Élie a adressée à cette époque. E tātou i teie mahana. À nous également aujourd'hui. Tē anoano noa ra teie parau i roto i tō tātou mau tariʻa. Ces paroles résonnent encore dans nos oreilles aujourd'hui. Tē anuanu noa ra teie parau i roto i tō tātou ʻāʻau. Résonnent encore dans nos cœurs. E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi? Quelle est ta décision ce matin ? Nō te mea e parau mau teie tā te Atua. Car c'est la vérité et la parole de Dieu. ʻIa haere faʻahou ā tātou i mua. Quand nous continuons, I taiʻo mai ā tātou i tā tātou ʻīrava. Quand nous lisons notre verset, I te taime i te Atua faʻaʻite ai tōna hanahana i mua ia ʻĪteraʻera. Alors que Dieu va démontrer toute sa puissance devant Israël. ʻOia hoʻi te pāhonoraʻa i te reira taime. La réponse à ce moment-là. Tīpapa ihora rātou i tō rātou aro i niʻa iho i te repo. Et ils sont inclinés face contre terre. E ʻua parau ihora, ʻo ʻoe te Atua, ʻo ʻoe anaʻe te Atua, e ʻaita e Atua faʻahou. Et ils ont reconnu que Dieu est le seul Dieu et il n'y en a point d'autre. Teie atoʻa ia mahana. Il en est de même aujourd'hui. ʻO vai te Atua nō ʻoe? Qui est Dieu pour toi ? ʻO vai Ietu nō ʻoe? Qui est Jésus pour toi ? I te taime a rave ai ʻo Eria i te reira parau, i te reira parau poro. Quand Élie a adressé ce message a adressé. ʻUa faʻaruru atoʻa Eria i te tahi fifi. Élie a reçu également des reproches. I roto i tā tātou ʻīrava, ʻia taiʻo faʻahou ā tātou i roto i ʻīrava. Quand nous lisons la parole de Dieu. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻUa faʻaʻite aʻera ʻo Ahapa ia Ietepera. Achab rapporta à Jézabel. I tā Eria i rave. Tout ce qu'avait fait Élie. E ʻua pou te mau perofeta i te taparahihia e ana i te oʻe. Et comment il avait tué par l'épée tous les prophètes. ʻUa tono aʻera ʻo Ietepera i te veʻa ia Eria. Jézabel envoya un message à Élie. Nā ʻō mai ra. Pour lui dire. ʻIa nā reira mai te mau atua iāʻu. Que les dieux me traitent dans toute leur rigueur. E ʻia rahi mai ā, e ʻia ʻore ʻoe ʻia riro mai i te hōʻē o rātou. Si demain à cette heure, je ne fais pas de ta vie. E aha te mea i ʻitehia ra i ʻō nei? Que trouvons-nous ici ? ʻIa fāriʻi tātou i te Atua. Quand nous acceptons Dieu, eʻita te ʻenemi e au. L'ennemi n'aime pas cela. E ʻimi te ʻenemi nō te haʻafifi i tā ʻoe faʻaotiraʻa i teie mahana. L'ennemi cherchera tous les moyens pour détourner ta décision aujourd'hui. E ʻimi te ʻenemi ʻia ʻore tātou ʻia fāriʻi i te Atua. L'ennemi cherchera tous les moyens pour ne pas que nous acceptions Dieu. Pēnei aʻe tō ʻoe hoa here. Peut-être ton ou ta bien-aimé. ʻAore rā tō ʻoe mau metua. Ou peut-être tes parents. ʻAore rā tō ʻoe mau fētiʻi. Ou ta famille. Te taime ʻoe e fāriʻi ai i te parau mau a te Atua. Quand, au moment où tu acceptes la vérité de Dieu. E ʻimi te ʻenemi i te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō te haʻafifi i tā ʻoe faʻaotiraʻa. L'ennemi cherchera tous les moyens pour détruire ta E ʻohipa atoʻa ïa tei tupu i roto i te tau o Eria. Il en est de même à l'époque d'Élie. ʻUa ʻimi te vahine a Ahapa ʻo Ietepera i te rāveʻa nō te taparahi ia Eria. Jézabel, la femme d'Achab, a cherché tous les moyens pour tuer Élie. E ʻia haere ā tātou i mua i roto i tā tātou taiʻoraʻa. Quand nous continuons notre lecture. I roto i te Tenete i te pene 7 ʻīrava 12. Dans Genèse chapitre 7, verset 12. E ʻite tātou i ʻō nei ē, e 40 mahana. Nous trouvons ici 40 jours. Topa mai nei te ua. La pluie est tombée. 40 mahana. 40 jours. Tō Eria haereraʻa i tōna haereʻa. Élie est parti. Nō te mea ʻua piʻi te Atua ia Eria e haere mai e fārerei iāna i te mouʻa nō Horepa. Parce que Dieu a appelé Élie de venir à sa rencontre sur le mont Horeb. Nō te mea tē hinaʻaro nei te ʻenemi e haʻafifi iāna. Parce que l'ennemi est en train de chercher des moyens pour détruire Élie. 40 mahana tō Eria haereraʻa i tōna haereʻa. Élie a marché pendant 40 jours. I roto i tōna haereʻa nō te fārereiraʻa i te Atua. Et dans sa marche pour rencontrer Dieu, ʻUa tupu te tahi ʻohipa i roto i tōna ʻāʻau. Quelque chose s'est produit dans son cœur. Nō te mea ʻua ani ʻōna i te Atua. Car il a supplié Dieu ʻIa tauturu mai iāna. De l'aider. I te 40raʻa o te mahana. Et au 40e jour, Tōna taeraʻa i niʻa iho i teie mouʻa nō Horepa. Quand il arrive donc sur le mont Horeb, Tōna ïa fārereiraʻa i te Atua. Il rencontre Dieu. Tō te Atua ïa faʻaitoitoraʻa ia Eria. Alors Dieu va encourager. Tō te Atua ïa hōroʻaraʻa i te tahi pūairaʻa i roto ia Eria. Et Dieu va donner une nouvelle force. Faʻaue faʻahou atu ra te Atua ia Eria e hoʻi i muri, fārerei ia Ahapa. Alors Dieu va recommander Élie de retourner et de rencontrer Achab, E faʻaoti i tā ʻoe ʻohipa. De terminer son travail. E ʻia haere tātou i mua i roto i tā tātou taiʻoraʻa. Et quand nous continuons notre lecture. Te mau Ariʻi piti i te pene 1. Dans 2 Rois chapitre 1. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 9. Dans le verset 9. ʻIa taiʻo anaʻe tātou. Quand nous lisons. ʻUa tono aʻera te ariʻi ra i te hōʻē raʻatira 50. Alors, Achazia envoya un chef de 50. E tōna pupu e 50. Avec ses 50 hommes. ʻUa haere mai ra ʻoia ia Eria ra. Et ce chef monta auprès d'Élie. E inaha tē pārahi ra ʻoia i niʻa i te mouʻa. Qui était assis sur le sommet de la montagne. ʻUa parau atu ra ʻoia iāna. Et lui dit, E te taʻata nō te Atua ē. Homme de Dieu. Tē nā ʻō mai ra te ariʻi. Le roi dit, E pou mai ʻoe i raro. Tu dois descendre. ʻUa parau mai ra ʻo Eria i taua raʻatira 50 ra. Et Élie dit à ce chef de 50 hommes, E taʻata vau nō te Atua ra. Je suis un homme de Dieu. E riro te maʻiri mai i te auahi nō niʻa mai i te raʻi. Que le feu descende du ciel. Pou ihora ʻoe e te mau taʻata e 50. Et te consume toi et tes 50 hommes. ʻUa maʻiri mai ra te auahi nō niʻa mai i te raʻi. Et le feu descendit du ciel. Pou ihora ʻoia. Et le consuma. E nā taʻata atoʻa e 50. Lui et ses 50 hommes. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs. Tō Eria hoʻiraʻa i muri. Quand Élie est retourné, ʻUa pou te ʻenemi ia Eria. Il a battu les ennemis. Maoti te Atua. Parce que Dieu était là. ʻAita rātou i hoʻi i te Atua. Ils sont pas revenus à Dieu, ces personnes. ʻUa ʻaro rātou i te Atua. Ils sont venus à l'encontre de Dieu. ʻUa hōroʻa hoʻi te Atua i te fānaʻo nō rātou ʻia hoʻi mai i te Atua. Dieu leur a donné un temps pour revenir vers lui. ʻUa ʻiʻita rā tō rātou ʻāʻau. Mais leur cœur s'est endurci. ʻUa ʻaro ia Eria. Ils se sont allés à l'encontre d'Élie. E ʻua pou rātou i te auahi. Et ils ont été consumés par le feu. E ʻohipa ia e tupu i roto i tō tātou anotau e haere atu. C'est ce qui va se passer dans les jours à venir. Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou. Dieu nous appelle. ʻIa hoʻi mai tō tātou Fatu. Quand notre Seigneur reviendra. E riro teie fenua i te pou i te auahi. Cette terre sera consumée par le feu. E te reira auahi. Et ce feu E ʻere nō ʻoe. n'est pas pour toi. E ʻere nō tātou. N'est pas pour nous. Faʻaherehere rā te Atua i te ora mure ʻore nō tātou. Parce que Dieu réserve la vie éternelle pour chacun. Teie auahi. Ce feu, nō te ʻenemi. C'est pour l'ennemi. Nō Tātane. C'est pour Satan. Te piʻiraʻa ia tātou i teie mahana. Voilà l'appel pour nous. ʻIa hoʻi mai tātou i te Atua. Que nous puissions revenir à Dieu. Nō reira te taramo e parau ai ia tātou. C'est la raison pour laquelle le psalmiste dira. I roto i te taramo 50 mai te ʻīrava 3 e mōte atu i te ʻīrava 5. Psaume 50, versets 3 à 5. Tē haere mai ra tō mātou Atua. Il vient, notre Dieu. E ʻore e māmū noa. Il ne reste pas silence. E auahi tō mua iāna i te ʻamaraʻa. Devant lui est un feu dévorant. E vero rahi tei haʻatihia mai iāna. Autour de lui, une violente tempête. E tiʻaoro ʻoia i te mau raʻi i niʻa ra. Il crie vers les cieux en haut. E te fenua e haʻavā i tōna mau taʻata. Et vers la terre pour juger son peuple. ʻIa haʻaputuhia mai tōʻu mau feiā moʻa i mua iāʻu. Rassemblez-moi mes fidèles. ʻO tē faʻaau i te faʻaauhia iāʻu mai te tūtia. Qui ont fait alliance avec moi par le sacrifice. E teie auahi. Ce feu E ʻere ia nō te pupu taʻata o te Atua. n'est pas pour le peuple de Dieu. Nō rātou rā tē ʻaro i te Atua. Mais pour tous ceux qui vont à l'encontre de Dieu. Tā māua ia tiʻaturiraʻa i teie mahana. Voilà notre espérance. Tē tiʻaturi nei tātou i te Atua. Nous croyons en Dieu. Nō te Atua tātou. Nous sommes pour Dieu. E nō te ora mure ʻore tātou. Nous sommes pour la vie éternelle. Fāriʻi i te Atua. Acceptez Dieu. Fāriʻi i te parau a te Atua. Acceptez la parole de Dieu. Fāriʻi i tāna ture. Acceptez sa loi. Te hinaʻaro ia o te Atua. Voilà le désir de Dieu. I roto i te mau Ariʻi 2, te pene 2, ʻīrava 11. Dans 2 Rois, chapitre 2, verset 11. Tē haere noa ra taua paraparauraʻa nōna. Un char de feu marchait. E pereʻoʻo auahi. Un char de feu. E te puaʻahorofenua auahi. Et des chevaux. Taʻa ʻē aʻera rāua. Et séparèrent Élie et Élisée. Ravehia atu ra ʻo Eria nā roto i teie pū ʻōhio i niʻa i te raʻi. Et Élie monta au ciel dans un tourbillon. ʻAita ʻo Eria nā roto i te pohe. Élie n'a pas connu la mort. ʻUa rave oraorahia ʻo Eria. Parce que Dieu l'a pris en tant qu'être vivant. ʻIa hoʻi mai tō tātou Fatu. Quand notre Seigneur reviendra, tē vai ra te mau Eria i roto ia tātou. Il y aura des Élie parmi nous. Tōna auraʻa, eʻita tātou nā roto i te pohe i haere i te pātireia. Cela veut dire que il y aura parmi nous qui seront encore vivants pour aller au ciel. E ʻāfaʻi oraora te Atua ia tātou. Car Dieu nous prendra dans notre vie en tant que vivants. ʻOutou te mau Eria i teie poʻipoʻi. Mais vous, les Élie de ce matin. Terā te parau nō tātou i teie mahana. Voilà le message pour nous. Nō rātou rā tei maʻiri i te taʻoto. Mais pour ceux qui sont endormis, ʻO tā tātou e parau ra te pohe. que nous disons la mort, E tahi paʻi ia rātou nō Mōte. Ils seront comparés à Moïse. Mōte tei taʻoto i roto i te Mesia. Parce que Moïse s'est endormi en Christ. E ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu mai roto mai te ata o te reva. Et quand notre Seigneur reviendra, E faʻatiʻahia mai ʻo rātou tei pohe i roto i te Mesia. et on va les ressusciter, ceux qui sont morts en Christ. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Que Dieu nous bénisse. Pure tātou i te Atua. Prions Dieu. ʻOia mau e tō mātou Fatu. Oui, notre bon Père. Māuruuru maitaʻi nō teie parau pūai tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou. Merci pour ce message fort. Tē pure nei au nō te mau Eria i faʻaroʻo mai ia māua i tā ʻoe parau i teie mahana. Je prie pour tous les Élie qui nous ont entendus ce matin. ʻIa nehenehe tō mātou ʻāʻau ʻia riro ei ʻāʻau nō Eria. Que nos cœurs ressemblent au cœur d'Élie. Mai te peu tē vai ra rātou tei ʻore ā e faʻaroʻo i tā ʻoe parau. Mais s'il y en a parmi eux qui n'ont pas encore entendu ta parole, ʻAore rā e fāriʻi i tā ʻoe parau. ou ceux qui vont accepter ta parole, ʻIa nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi mai, ʻia nehenehe rātou ʻia fāriʻi i tā ʻoe parau. que la puissance du ciel puisse être en eux pour accepter ta parole. Te hara ïa i ravehia e Ahapa e tōna nūnaʻa i terā tau. Le péché qui a été commis par Achab et le peuple. ʻUa vaiihohia tā ʻoe ture i te hiti. Parce que ta loi a été abandonnée. ʻUa vaiihohia tā ʻoe parau mau i te hiti. Parce que ta vérité a été abandonnée. ʻUa vaiiho-atoʻa-hia ʻoe i te hiti. Et toi, tu as été laissé de côté. E teie mahana tē piʻi nei ʻoe ia mātou ʻia fāriʻi i teie mau maitaʻi. Aujourd'hui, tu nous appelles d'accepter toute cette parole. Hōroʻa mai ia mātou i te itoito, e te Atua. Accorde-nous la force ʻIa fāriʻi tā ʻoe parau. d'accepter ta parole. ʻIa fāriʻi ia ʻoe. De t'accepter. I te iʻoa o Ietu Metia. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen.